Нохчийчоьнан лакхарчу кхелан суьдхочо Тесаева Макс полисхошна тӀелата гӀортарна а, харцонца герз лелорна а бехке вина Гуьмсан кӀоштахь вийна Дагестанера бархӀ вахархо. Цо иштта дӀакъевлина уьш байарца доьзна бехктакхаман гӀуллакх. 2016-чу шарахь Нохчийчохь леррина полицин операци хилира, Ӏедалша бархӀ тӀемало вийна шаьш аьлла дӀахьедар деш. ТӀаьхьо гучудаьлларг дара уьш Дагестанехь байина цу республикера бахархой хилар. Церан гергарчара чӀагӀдарехь, нах лечкъа а бина, герз диттина байинера, цул тӀаьхьа церан декъий дагийнера. Ткъа Нохчийчохь цхьа а леррина операци хилла а яцара. Нохчийчуьра вахархо Мурадов Алихан лаьцна немцойн полицино Германин дозанехь. Иза дӀавала мегаш ву Оьрсийчоьнан федералан кхерамзаллин сервисе. Мурадовн гергарчу наха дийцарехь, иза лоьхуш хилла Интерполо, Ярославан кӀоштарчу ФСБ-н урхаллан хьаькамо Куманяев Александра долийначу бехктакхаман гӀуллакхехула. 2019-чу шарахь шен ваша вехачу Бельге а веана, Мурадовс политикан тховкӀело яьхна хилла цу мехкан Ӏедалшка. Германин дозанехь иза нисвелла, Францера шен накъосто хьошалгӀа кхайкхинчуьра цӀа вогӀуш. Оьрсийчохь лелачу низамашца йихкина литература лохуш, бусалба динца йоьзна книгаш юхкучу туьканашкахь таллам бина чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан Нажи-Юьртан кӀоштарчу декъан белхалоша. Цу декъан хьаькам волчу Чалаев Мурада дийцарехь, экстремизман литература а, дӀасаяржор дихкина аудио, видео материалаш меттигерчу туьканашкахь ца карийна полисхошна. Туркойчоьнан президенто Эрдоган Реджепа дӀахьедар дина, шаьш кхин а онда тохар дийр ду, шаьш кхин а онда тохар дийр хиларх лаьцна, нагахь Димашко Идлибехь герзаш деттар дац аьлла бина барт бохор саца ца дахь. Шаьш вуно леррина тидам беш ду цигахь хуьлучунна. Нагахь цара шаьш делла долу дош лар ца дахь, оха тохар дийр ду хьалха динчул чӀогӀа, аьлла Эрдогана. Цо дийцарехь, Анкарано хӀинцале хаам бина Москвага Идлибехь барт бохош динчух лаьцна, оьшург даран хьокъехь Оьрсийчоьне кхайкхам а беш.